So that's the one of the bill of us over to Gino attack the back as far as Gaeil and you. Right, okay. Part of the fossil war row of Eoghan amongst other which fell in the big storm showing half people in Daniela and Lena. Agus Kamajar La Kahar, La Kuig La Kahar. Mohit take a customer with the storm of Cheis Fhada. The kid is Kege, Dini Ogun Canter, and Nigel and Scéal, and up. The Yamakagi Agoni, the Jim Gavin and Shin, the Slew on the Saturn on Amazon. The Scéal on Palestine, the Mitch and the Matthew Shulgerson. Ella go Narkin Yard because there a Kermit and Ella the Kila and Feadh a shock jig. Well, he must go clagging the needs of Canada. He's obviously was a Geary, Jay Horse and Ella shot 8 of Hoga. Dohos is Pragu into football because massive match go on lower Seoladh Gino and trio lower a Macagino. A Seoladh come rally. And trio lower a Macagino. My Lord go now. Quite. And long on the chat that made the Sprickana, August the Falsonact, the Fella and sure the Gino Wogin and Shaw and feadh Daw, Nera Kershia Map and Cade Lower, Earn and Fluid, Scéal the Black and H. August is ain't that the our Gumradi Mat Lundy on the Lashian, August is ain't that go and Lower Shot, Chumley hit a map, August the Gun and McNally, so two of us the mat over that. Or no, I don't shoot Nakbalag, Nabri, or Gino, Cassie Trex is Seoladh. Brazil the Cheis Fhada. August in Yemen, Donimshay and Gaeilge because the quick work in John up. August we see Goni Hunkin and some President the like Scéal. August the Kerna Gaeilge Hunkin. August obviously Tador Ella Kerhamakiga. Imagine a cap of columns. So we generally taffet. It was a cunnial taffet. Erishraka. We know here. Or in Vegeta the a goal range and some Frisian. So to and lower Shaw or in Darna and lower Daravanian Gaeil is Géibheann. cimí poblachtánacha agus an agus a Gaeilge. Agus noia tanóriala Gaeil anach ag Gino. Sílim ó Jerry sé as mar leascheannasaí ó Glór na nGael tá sé ag torturás an tafod star na Gaeilge. So tá sé rós go bhfuil sé ag gáilinn. Tá muid cúsás go Jerry sé as an ró le Glór na nGael bar tá sé cúpleisiún sa scríbneach ó hen. But while in Bill was Ní worship dúis ó hen. Ní bhfuir me dé bhí sé gléantar ar John. But while in true Bill was a horse to Gino at the place of Leabhair. Okay. Just going to rub against your beard on it. Let's see. Okay. Put it down there. Tonight? Okay. Well, I suppose in Céad Rud, Fergal Gurmila Megalas and Falcho was in Coruscant, it was in the Focal. It was two in Shin. Agus Garharaha in Tigers, Jamat, Agus the Donica, Agus to Brian Campbell Lucha in Seoladh, aitheanta. Three Kimmy, or one Pointaku, le Scéal, le Seoladh, Gaeilge, Aigraíocht, and Frisian, Fhoghlaim, Idigus, agus Idoliacht a chur chun cinn, agus níomhain in Frisian ach an aitheanta Cormaic. Agus araglíonn mí hiscinne dús, níl in leabhar seo faoi na blachan a héit. Go minic nuair a cleiseann daoine faoi in Gaeilge agus in prison agus Gaeilge agus Cimí. An Céad Rud is minic siad faoi na blachan nó na casna, nó beidir Port Leis, aitheanta na ró Gaeltachtaí bunaithe thar na bhlianta. Ach tan scéal seo ag dul bhfad níos fudge siar ná sin, agus tosaíonn sé siar in aimsir na Fínianí. Asclaíonn an leabhar in 1950, agus in 1950 beag go raibh scolt mór in Gluaiseacht na Gaeilge nó Gluaiseacht teanga sa tír. Bhí an scolt sin le tarlú dearmid ag ardéis chunar na Gaeilge in Dundalgan. Agus cred go leor daoine ar fáin na blianta go raibh na poblachtánaí a bacúis leis an scolt nar Harla, but beag go raibh scolt in sa Gluaiseacht teanga ag an am. Agus go raibh na poblachtánaí nó an brathrachas na ARB and he ggóisteach faoi seaft, faoi chealt, agus Seoladh a ghlacu ar chunar na Gaeilge, nó iireachtaí anú Seoladh a ghlacu ar chunar na Gaeilge, and I Douglas de Híide bocht a bhí ag plé le cuirsaí teanga a bhain. Ach ní mar a bítar
ní mar a síaltar a bítar nó ní mar a bítar a síaltar go minic. Because nar has I meise a gcór an tréimhse sin 1950 agus a gcór cibhní cin agus díolána ó daoine a bhí gríomhacht in Scéal na Gaeilge, Scéal teanga agus in Scéal poblachtánacha ag an am sin. Beléir gur bé na daoine a thóg Seoladh polatúil chunar na Gaeilge ó 1940 go dtí 1950 a raibh na Redmondites. Agus grú de híide sás de ligint de na Redmondites daoine a bhí a bhabhar an cogu nó chláirú aitheanta dhéanú in arm na Bratna. Grú siad sin ceart Glór a chuid politeacht a bhí acu ach bé an politeacht a bhí ag teachtú an tíbhela a bhí le lochtú ag an am. Agus tá daoine ón cosúil Colm Ó Géire a scríb faoin an tréimhse sin in leabhar meise. Agus tugann sé sin chuir síos iontak lom an bac a curú poblachtánaí ag an am in chunar na Gaeilge. Da méadis ag cruthú leabhar malach áirithe gur daoine in cúisteach rúchan na Gaeilge gur seaftúirí agus poblachtánaí iad. Da stopar is tíb mí de teach táhairne le lúrsla don éigen gur siad mar meiscúirí. Agus da Lord is faoi is le gachtainna an tír seo gur abert polatúil a bhí ón agus nar chuirde daoine bheith Lord faoi politeacht agus rudí mar sin. So beléir gur an frith politeachta dírithe tíomh amháin den scult mór a bhí sa tír gan am faoi arceacht in arm na Bratna nó gan a bheith arceacht in arm na Bratna. So carúna poblachtánaí ag an am seo? Well, it's an sin gur hasí mé ag dul siar beaganín agus a gra, well, má bhí na poblachtánaí le lochtú mar a bhí na starithe ag deanú an gríomhachas a bhí ar siúil acu, cad a bhí siad ag deanú ar son na Gaeilge roimhe sin. Agus tháinig mé beidir siar go dtí na tagirtí is luí as an tréimhse seo na Diarmuid O'Donovan Rossa híon. Now tú O'Donovan Rossa mar féisire parlamente. Mar a tharla go minic ins na glúnta na dhé sin, tú go leor den na prisní in 1970 ar 1970 mar féisirí Westminster ag an am, ní raibh dá Parliament sa tír, ní raibh an Críoch sa tír ag an am seo, but go dtí Westminster. Agus tharla sé arís ins na feadh, tharla sé arís ins na daithidí, tharla sé arís na céigeadí, agus ar nui tá sagine go tharla sé le Bobby Sands ins na hachtútí, agus le Kieran Doherty agus Paddy Agnew Cormaic. Agus bhí an freagrú ó rialtas na Bratna díreach mar an ggéirne le O'Donovan Rossa. Is a run siad le Bobby Sands, ciad bhliain níos móna ciad bhliain ina dhé sin, gur hasí siad ag airthú na rialga ónas nach féidir le prisnach eile seaú, but cabbé, tú O'Donovan Rossa, bhí O'Donovan Rossa ag an am sin in Chorus prison a bhí Harabh díon, Harabh smachtúil ar na prisní ní rúcad acu lúirtsla na céile, ach bhhain má bhí siad ag obair, ní rúcad acu daoine eile aghail, bhí sé cinithe sceartha ó prisní eile. Bhí an Chorus cúdána sin nuair a bhí siad ag tógáil na prison agus haisin mé an pictar seo coppla láhan ag imeachtaile. Gro siad in dhé prison mar Pentonville seo a thógáil ina ró clósna beaga ar leith de gach prisonach. So in inna bheith smíní faoi clós mór cosúil le bóthar crumlan an sin, gro ciad daithid clós beag curtha le chéile ónas nach féidir le prisonach aon dana eile aghail ag an am. Agus bhí O'Donovan Rossa faoi glas ins na coinneach sin nar hanig an rialtúir isteach leis agus gur dúirt an rialtúir leis gro sé tofa mar féisire Westminster. So bhí play aga because bhí na prisní Harabh Clista agus Gleck agus bhí siad abal a teaghfuil anú lena comradithe in aonún na rialachas ar fad a bhí ón. Agus bhí córa idir na féininí ag an am O'Donovan Rossa agus a cairde. Cad ba cór de O'Donovan Rossa MP a dhéanú inis má thug nó da méid an rialtas ag liginsú rialtas na Bratna liginsú dul go dtí Westminster. Agus cad a bhí an play gur cór dó Lord Slow trí Gaeilge amháin. Go méid orthú
aistrúthúr ar chur fáil dó. Gur bé a teanga dúgais na an Gaeilge, agus mar sin ba chur gur bé an Gaeilge a lórach sé mar féistir a Westminster na an Gaeilge. So smín faoi sin, seo iad na daoine go raibh ar fáil na blianta go raibh daoine nach raibh aon bunt ag na fíneannaí leis an Gaeilge. But is líor go raibh fíneannaí áirithe. Now cibhní Cormaic, nach raibh na fíneannaí seo Donnaigh an Ross agus a cairde a comrádathe ach glún amháin ón gorta mór. Now mar deir siad gur bé an gorta a chur deireadh leis an teanga sa tír seo do go leor daoine. Ní raibh na fíneannaí ach glún amháin ón tréimhse sin agus bhí Gaeilge fós ag cóide smó den na daoine bhí gníomhaach in glúiseacht na poblachta ag an am sin. Lean sin a raibh curú prisanna eile faoi glas, scríb ó Donnaigh an Rossa faoi pianos a ghearú fíneann prisanna áirithe a bhí ón leis ag an am sin in Pentonville agus in Portland agus in prison eile mar sin, agus gur curú pianos ar lethorthú tis gur thula na bardaí iad ag Glór teas Gaeilge. So bhí smac ar an Gaeilge fú ag an am sin sa phrisan. Cabbé, arás go dtí an taide bhí méid déanú, agus dúirt mé hín gur a bhú orc ar an mana a dúirt sin píorseach ar a níomhain siar a Gaeilge, níomhain Gaeilge ag siar, agus tósaí anú, Cé mar a chlí poblachtánaí leis an mana sin in sa 100 bliain ina dhé don píorseach nó in sa 8 bliain ina dhé don píorseach an mana seo a leagadh síos dúine. Agus bhí a léad de Tom Clark a bhí curtha faoi glas in na 8 Scíalú sire in 8 nó go 8 bliain a brisin nó 7 bliain a brisin. Agus tháinig sé amach ón brisin ag am nuair a bhí an comórú 100 bliain den na haireannaí aontaithe arsúil. Agus bhí an tíreanna dhé hontu go mór ón tréimhse daracha mas méile nuair a thuéis sé isteach sa phrisan nuair a bhí na fíneannaí ARB agus daoine mar sin imilíthe ón phobal. Agus inis bhí an glúiseacht teanga a Eoghan, bhí an cumann le Scéal nua bunaithe, bhí conir na Gaeilge nua bunaithe, ní raibh sin féin bunaithe go fáil ag an am seo nuair smíonn tú faoi, ach bhí go leor eagraíochtaí a thuchad le chéile a nearú na dála le leithe de sin féin a chur ar bun. Agus bhí Tom Clark ag teach amach as an prison, agus chuaigh sé isteach go homlan, isteach in sa glúiseacht teanga nua seo. Now, deir siad ná ólam sé mór an Gaeilge in a Seoil in a dhé sin. Sin ráite, bhí go leor na daoine ag an am sin dearú an níú éis dhéag agus tús an fiú éis, a bhí an gríomhaach agus a tuairt go leor takeíocht de chunar na Gaeilge agus de glúiseacht na teanga, nach raibh an teanga acu. Ach heag siad go raibh an luch ar leith ón in sa glúiseacht teanga seo, agus gur bhhailó a bheith tuairt takeíocht dó. Agus is tóga go bhfuil sin fear go dtí an lá seo, go mbeadh daoine ón a thugant takeíocht de bunú ghialscoil agus a léide sin, agus níl an teanga acu agus beidir nach mé riú, but tá siad sásta an obair, an bun obair a dhéanú agad a bhhailú agus stuff mar sin. So bhí na daoine seo an 8 nó go 8 agus suas go dtí 9 4 díreach mar an ggéarna bhí siad ag deanú rudí mar sin Cormaic. But an sin ar nóí is glúiseacht séftú le on glúiseacht atá runda agus bhí an ARB an dhé cína orcar an pictar seo ar fad agus dahan siad san go raibh eagraíochtaí cosúil leis an cumann le Scéal, cosúil le conir na Gaeilge, cosúil le go leor den na eagraíochtaí seo, go deocad leis na glúiseachtaí seo a bheith mar chuid de glúiseacht náisiúnta. Not necessarily glúiseacht millita, but go méid siad páirteach in sa glúiseacht náisiúnta seo. Agus hasí cóide acu ag clárú ló, bhí Tom Clark an a bháil de conir na Gaeilge, caiise ar Sean McDiarmid tríd seo, agus a léad de McDiarmid mar hapla a chéine an forógra na casca leis sé bhliain déag in a dhé sin. Bhí Sean McDiarmid an dílis don teanga. Agus bhí cinál argóin siidir é híon agus Tom Clark faoi seo, because caiise I creid sé an am nach raibh Tom Clark in na riire faoi an ceist seo agus grú siad chun scris a chur le glúiseacht teanga.
tis grúisiad ag irí Seoladh leatheir. Ach an freigra a bhí ag Tom Clark seo de réir le cibhní cin Kathleen Clark a bhain céile. Ná gur airt Tom Clark le McDermott bé conir na Gaeilge a gcónaíonn, because bé conir na Gaeilge de dhích nuair tá an tír sír. Agus is é sin an pivot point mas maileach a bhí in smintí an fíorsaí. Grú an píorsa go gra, well, níl sé chuna bheith ina dhé sír sin na tíre agus níl sé chuna bheith ribh sír sin na tíre. Caithfí an dáród seo a bheith tarlúint ag an am cíarna. An níomhain sír ag Gaeilge, an níomhain Gaeilge ag sír. Agus is trathúil gur a bheith ag uigú Donnaigh an Rossa, gur airt sé na focail seo. Now, mas léon sibh an óráid a thug an píorsa an leis ní rúg sé ag tarint an Albert seo as an air. Bhí sé ag rá an Albert seo faoi ó Donnaigh an Rossa. Dúirt sé gur a bheith seo an Gaeil a dahan nach féidir tír a bheith sír ach Gaeilge nó nach féidir leis níos. So bhí sé rá seo faoi ó Donnaigh an Rossa hín. So heic sé gur a bheith ó Donnaigh an Rossa tús mas méile leis an rud seo. Nui, tháinig 1970, níor tharla an scoilt in conir na Gaeilge. Jimmy Douglas de Héide as an eagraíocht dúirt sé gur sé tuirseach nó tin nó pe leascail a bhíonn. Bhí cuid daoine an am a craid gur sé cinneal imithe a huff, tus gur an tathrú seo na dhéiteach ar an glúiseacht a craid sé gur sé na ganas agus gur sé mar an Canada agus ní raithann sé beidir na hathraithe a bhí ag teacht den sa sochaí ar fad in éireann ag an am, gur glún na hathraithe really a bhíonn ag an am sin. Agus an sin nuair a tháinig 1970, a másc na geanairí ar nui de a síní an Farógra agus a másc na geanairí a curú combás, bhí go leor daoine a bhí mar cheanairí ar conir na Gaeilge ag an am céarna. Daoine a bhí ar choistegrú conir na Gaeilge agus daoine a bhí mar timmerí conir na Gaeilge, daoine a bhí an gríomhach ag an am an glúiseacht na teanga. Agus nuair a curú iad ar fad faoi glas le céile in Frongach, ar nui an ciad rud gur hasí na prisaní a dhéanú in Frongach an sin ná ag teagas rangan na Gaeilge. Agus ins na cibhní cinú an tréimhse sin tá rangan in a rangan bhí gá campa in Frongach an campa Hu agus an campa Yas agus is cum a cé cibhní cin a léon tú bhí na rangan seo ar fudden le gach lá rangan. Ní amhain in ceist na teanga ach i ceist na millita agus bhí na ceanairí inis ag orcair an 2,000 duine bhí faoi glas agus ag rá tá teans aigin an seo inis, nílas aigin cé go fada agus a bhéh meid faoi glas, but fadas go meid faoi glas heglan arm a cruthú agus glúiseacht a cruthú agus in na scríbhíní ó daoine ag an am tá siad ag móú go méid daoine óhaithe de dul amach le bheith páirteach in sa cogu a rís nó in glúiseacht na teanga agus a leithead sin ar fad ag tarlúint. Now, tá couple of rudí grammar faoi an tréimhse sin Cormaic, because nuair a smína meid luí mé ag an tús go mbíonn daoine a gcónaí ag smíniú gur bé na blach an a héit nó na casna Bort leis agus leidir sin gur bé sin an cheangal is mó le ceist na teanga le prisní. But ní hé, ag ciad gíaltacht nó díaltacht a bunaíú a más na prisní. Tharla sé sin in 1970, ag deireadh mílúna sin 1970, thug na sásnaí fitheach duine amach as Frongach. Agus gach duine acu is cineirí a bhíonn ar conir na Gaeilge a bhí faoi glas i Frongach. Agus thugad leat ará bhfuil go tuigh gur roinní siad na daoine seo a bhain, but nílas ógam sin éad na Bradstead, agus thug siad na daoine a ba Gaeilí nó a ba lífas a Gaeilge agus cur siad ar fad le chéile in Reading Gaeil. Agus thug siad seachtar duine ó phríosúnachta a bhí mar Gaeil mór sa tír ag an am céarna, curú iad ar fad le chéile in Reading Gaeil, agus cad a rinn siad leithreach, ná bhunaí siad Gaeltacht in sa Scéal. So bhí an Gaeilge a réithan le, agus bhí hasí siad ag scríb, bhí siad ag scríbháilt, agus cruthí siad nuachtain agus sniff mar seo in sa frisin sin Cormaic. Agus cap na sásnaí a stocan ar a thug siad na daoine seo amach, go raibh siad chun mar deir an teanógáil sin
tóg na hairí agus sceapfar na céirí, right? Grú sé chun an tair nó an shepherd a bhaint agus go méid na céirí na sheep scattered. But ní hééis sin mar a tarlaíonn sé mar a tásaigh a gine fad choú agus a thugans na Sasnaí nar a thug na Sasnaí cionfort a scíhan capú cionfort eile tíh muide dé nóméid agus bíonn sé mar sin agus mar an ggéirne le múntrí rangana agus an struchtúr rangana lean sin a ra agus is tóga gurú coiste na daoine seo gurú siad ar bolle gur tógadh na múntrí agus gur thug sé níos mótseomig de Stephen. Scéal grammar eile faoi an tréimhse seo go maiid agus céim é seo lu agus hilme grú sé an grammar ag an am. Na an dalabach nó an sotlacht a bhíonn uanta ag poblachtánacha ar a taiisiad faoi glas. Bhí fearr dar a bhainnim séamas an bhfuilón agus scríb sé a cibhní cin faoi an tréimhse seo go maiid. Fearr as bailach an Turls Pass chun na hirbhí. Agus choú agus a ggó na Sasnaí ar luúin na casca limnach díoltaí sé béarla a lúirt leis an RIC ón céad lá. So huí sé ceithre lá gan bia in na barracks in limnach because ní chuirg sé an céastóirthú as béarla fahinne a béiltí. Agus bóg siad é an sin ar é go dtí Richmond Barracks, baile clí agus ó Richmond trasna go dtí Frongach. Agus lean sé a ra leis an factis páirseanta seo a bhí aige níl mé chun béarla lúirt leis na daoine seo atá de Machaingeal. Agus bhí an maithair den tuairim céarna. Agus bhí an maithair béidir níos tiomad na séamas féin. Agus bhí sé ag scríb litreacha isteach chuige uair a bhí as Gaeilge. Agus ar nua ní raibh an cinseire sásta an litre Gaeilge a thuirtó. So bhí sacrú deanta ag mhuilón ag séamas an mhuilón leis an cinseire agus dúirt sé má léam amach an litir dat má deanam aistrachan dat den litir is féidir leat cinseire achta dhéanamh ar na písí nach mé leat ligint mé a áil. Agus dúirt an cinseire bhil sin mólaí maiid deanamh mé sin. So gach mí tháinig an litir seo isteach ó an mhaithair, léis sé amachí agus gear an cinseire na písí offensive mac as an litir agus tugadh an cod eile ar aistó. So bhí sin go bra, dúirt an cinseire leis gur ceap sé nach méid íon maithair deas airnach ag móil an a bhacha leiad de rud a dhéanamh agus. So nar a bhí sé scíliú sír I mean an ólig na bliana sin bhrón an cinseire clúdachtó leis na písí fad a gearú amach as de litricha. Agus bhí sé scrífa ar an clúdach clippings from the letters of an Irish she-wolf. So an mar book níos massa na séamas. So ní ag seachtaigh scíliú sír an cóideas mód den na prisní. Bhí rangana a másc na daine a bhí imráideanas nó im choránithe den teirnd, agus bhí rangana eile ag na fir a bhí díortha. Because bhí coach maid in na prisní in a dhéanaí ag a séideag díorú coach maid acu chun bás agus fuair siad repríomh an díorú bás. Dev mar habla a másc na daine sin Leabhair agus daine mar sin. Ach beidir ciúndan na gríomhacha is táhachtaí a Harlan sin ní ag a seachtaigh. Nuair a tháinig an ardéis chunar na Gaeilge le céile a rís a ní ag a seachtaigh. Cibhne nó nach roiíonn uachtarán an chunar na Gaeilge ó an bhliain ní ag a cúigdeag nuair a Jerry Douglas de Híide amach as ifig. Agus bhí daine sa conú a gra caiimiid an uffig a cingal oscailte begus Chucky de Híide ar eis laig in stúine. Ach an rud a rinn na báil den conú ag an céad ardéis eile na gur thug siad Eoghan McNeill mar uachtarán ar chunar na Gaeilge. Agus bhí Eoghan McNeill faoi glas ag an am in prison Luis nóitéig in Sasna. So ráiteas iontaach mór ar an athrú a bheith in a dhé teacht ar an tír ag an am seo. Gur ní ag a cúigdeag rudí ro fáilitiúil, bhfuil ní thugad leat rud níos fáilitiúla a dhéanamh na duine a bhí faoi glas in prison, duine a bhí mar cheanara ar an arm sular curú a brisin a thó mar uachtarán ar chunar na Gaeilge. But rud gram mar faoi sin, rud éisteach faoi sin na ní hé sin deirú le scéal a nasc idir an conrú agus na prisní. Because
Nura Kuru Dini Free Glass a Rish in Rudda Kurshid and Catogus Moshak, Vidini Kurfui Glass, Gilus Shear, a Rash Rish couple of shock denation, Marialer Stalk and Okrish Ogus laid the show. August Kuru Dini Free Glass a Rish in Nijig Okjig, August Nijig, August Nijig Feadh. Nijig Feadh, Dahriu and Defense Lorelamak, August Hashi, na Brits, a Kurdini. Imagine this no interned tal of Naharan Revision, be she occurred interned in Sasna. August Kuru Kurkunner na Gaeilge, Chimri, a stack goody na prison, leis screwdy occur dini, be chorus kaijaniha, Eoghan Conru, the Fulham, August the Johnny Rangan, August laid us in, August Narira, Nero more and differ in Sakoris Fulham, a Viaku, in Snalehenta Shin, Namber Via Turlinge, in Snakasna, in Snashaktoji, August in Snablakana, H, August Nardwaha, in a Yashan, because we should Fulham O and Potakirna, must smile at and tradition Chinavi, exact the news, go make dinner wine, Fulham. Bogu Ray Mar Winchur, Augustini L. Jack the Jack, August Narira, Shannon Courts of Eog Conor na Gaeilge List na Chimmery, a Eog Dul Temple and Cheer, Temple na Cheer, Cabeskil, Vishig Danny and Road Kierna. Ernoi Hanig and Conru and Shin, not Conor na Gaeilge, and Conruella, Hanig and Conru and Shin and Nijig Feadh, Leis and Sus Corric, Fuenam Shin. Vi ga campa more in Balya and Cunula and Shin. Vi go lor rang in our school and Shin. Vi Altana Screeve, Kivney Kinna Screeve, Vi in Road Kierner School in Spike Island, August in Balya and Stan, no Tin Town, August in the Campier Fad, Vi Fui and Corach and Shin, Comai. August hard for treasure Shin, Vi Bajor Shea Vila, no Bajor Shock Mila Dana, Curha. Imraginus Ignisasni. I was a fu and figure shin a kivnu, because blain in the Asian, Narahanig and Kogu Kaharha, Kur and Lochten Seerstad, 3 jig mila dana fui glass. Nies mona double image Kirna avi Igna Brits in Snablanti revision. I was Kamoila shin, I was figurella Tahanan special, na Kurna Brits, Hartfa, Trucka, no Dihid ban. Fui glass in Lelin and Kogun de Ducroni. Cur and Seerstad, Nies Mona Shake Hid Ban Fui glass in Sablin than Kogu Kaharha. So we differ intak more in sa Fragrak the Hug and Seerstad, Shaw, August and Slada, Dimmershid, Dini. A glance here, right? Be rang in a folks a dollar, right? August, it's food just better, Kivney, go coached in the prison, Shaw, a Fulham inner. Again, but just leave you make Gar Road Biogan. So, can I win? A rash could you Mashan Kara Seamus well on. Naravian Kogu du Crony, a dollar ray, aga. The Umwelon and Kevid, Vishig Ober Rihan lay, Mar Chimera Conor na Gaeilge, because a agri rangana. Because Jin Vishi Mar Munshur Dausa in St. Eha. August Naravian Kalia Hart Vishe Mar Oglak. Guji Bidger Dog Clugger imagine in the Asian. Right? So Vian La Omlin or Seoladh. August Cabeskil Hui Sid Amak August Rinsid Leascheannasaí and La Shaw. Rinsid Leascheannasaí Anna War August Mario Shesher Ducroni in Leascheannasaí or Hasha. In Eichstar and Drum Keen. August Gordy coupled in a Hogli Gadana for dinner in a Hogli Bascomway. August Viorhu, Elu, and Ehishin, Harness Slavecha. Nies Jenny Chikogu, the Umwelon Parchak, a Leachan Fulchak and Drum Queen, and her Mario Octor den Nawage, Gordy Cunfort and Oglak Godana. August Viorhu Chehu, Harness Slavecha. For Yeru, Stop Shidik Chachin, the Sus, August Cop and Teo. Ach vi Oglak a wine, a Kivney er na Tossiachti. Ni Tiska vi en Kopente Olta Aginia, na Wally Thomas Hurd, looked in Rang Gaeilge, Kegarumage Trekta, Niroin Ilu as. So Funi Leachan John or Mari Shidden, Octor Bald and the Ducroni,
Bhí Thomas Hurd rangan is, right? Grinny simple. Now, hurt faoin tréimhse céanna, bhí an cuntas faoi glas Cormaic ar luí. Agus bhí síse ar a aonar de coidis mó den amgarú sí faoi glas. Agus hasí sí ag fólam Gaeilge. Agus Dine eile bhí ag scríb faoi an cuntas, cap sí grú sí beaganín not beaganín, bhí sí den man agus ardachmach. Agus sú mar sin, ní rú mór an taithí aici ar an teanga agus an cultúr, but bhí sí cinnta grú sí chun an teanga seo ólam agus thug sí faoi le cinneal dígris. Sílim beidir gurú Frankis aici ag an am sin Cormaic agus dúirt sí bhfuil mas féidir an teanga bhaine eile ólam táimid chun an Gaeilge ólam. But bhí feadh aici cégur a capsí grú an teanga Ghaeilge ar fhad agus an méile a bhí sí ag scríb seo ina Dílan. I'm always searching the word or dictionaries for the words that you want most in a language, but they always leave out the words you want every day. Bhí sí ag fólam ó leabhair ó Gráinne, right? Ón ó Gráinne. Is there she? I can talk about hawks and fleals and stays, rye and barley, magicians, kings and fairies, but I can't doubt how to ask for an extra blanket or a knife or fork from the screws, right? So we na focal ar fad me cartons na folklore. Agus Grandmar Glór, now if you miss Fóstívis Gile me primo leve, and no primo leve and time at here. Agus vi sechnik scríb for an tréimhse Jerick and a and Daru Cogu Donda. Agus Crickney session agus prison nGael on the campy exúil timpeall an iddóil éitigin agus bhí an lad eile leis caiise ar an bhain seo, but ní raibh focail bí de idális aige agus thuaidh siad isteach agus ceannaigh siad folklór an seapa ath lámh éitigin agus curtaigh sin focail agus dúirt sí le primo leave and there's a curious convention in dictionaries over the world that you can search for the words that you want and you'll never get them. Tá me sé gí na focail bunas le grá agus níl siad in sna folklór. So uirta bhí sin an. Cabbé, bhí sin taobh amháin den Scéal. Le mé mé ré beaganín in éis go dtí an cogu cathartha mar a dúirt mé sin bhí tréimhse an brúdlach in sna prison. Agus beidir cinnta na fine nó na cibhní cinnis fear atá agin ón tréimhse sin na Joseph Campbell, Belfirsteach, far a scríb an Lagan Love, my Lagan Love, agus bhí sé an faoi glas in sa currach ag an am. Agus as an trágar, agus tucha mé go dtí far eile an trágar goilithe, but bhí sé an faoi glas in sa currach ag an am, agus tá díal anna iontach fadalach uanta, but iontach fada aga cabbé faoi gacróid a bhí arsúil in na prison. Go minic tána is féidir acail gurú díma ar na prisní a bhíonn sin, bhí coinneach a godana céim ar in na prison ag an am. But cinnta na rudí a seasan amach go rialta na rangana agus an teanga. Ach, faoi an am sin, bhí na Síorstad ina dhé teacht a gceannas ar na prison. Agus tá sé an spéisiúil, bhí fardar a bhainm Sean O'Keevanny, a bhí in a realtor ar prison Newgate and Aitheanta Mrá, North Dublin Union, Aitheanta Mrá faoi glas, agus in Hare Camp, agus in Chacura, agus chuir sé sin stop leis na rangan a Gaeilge in Chacura, mar féanús ar daoine ag dul ar stalk ócrais. So tógu an cad a bhí acu rangan a chur ar bun in sa prison, mar féanús ar sin. So soilí ar sin, seo duine a hanig isteach go dtí glúiseach na poblachta, tríd conir na Gaeilge, bhí sé ina bald an coiste grúd a conir na Gaeilge, ceapú é in a realtor in sa prison, agus seo an slígar déilúil sé le sean comrádaithe in sa prison ag an am. Agus an sin bógan túra, agus ní mé gurí bheith léimt ón cogu cathair, tá go lór samplaí den scríb daoine in sna nuachtain in bhanach a bhí acu mar hampla an am bhí alt na Gaeilge agus stuff mar seo Cormaic. Ach faoihearú in sna fichití scíliú siar coidis mód na prisní. Cinniú coid na prisní faoi glas go dtí dearú ní ag fiche sé nó fiche seach. Ach
J.R.A. bhí prisní seo a sciúil siar. Mariú nui cun den na daine is fear a bhí sa tír ag an am melós agus daine mar sin go mbeidh curú combáisiad tréimhse fultach agus faltach nui a bhí an ag an am. A curú daine faoi glas a rís an sin in sna trocaidí. Agus a másc na daine a curú faoi glas in Melfirste in níidir troch a hacht, bhí fearr ar a bhainm Liam Marie. Agus bhí sé de ágam Gaeil leis an siomra fan nula an seo. Rud blianta thug Alí McAndrasa papir, sean papir dú agus dúirt sé beidir go mé spéisiú go an stuff seo leu. Agus le mé agus is cibhní cin a bhí an ó Liam Marie. A cinní sé an cinil tafad seo ó an tréimhse bhí sé faoi glas ar an aitheanta in sna feadh agus a ráis prisin Belfirste an crom agus an nura agus an sin in sna trocaidí run sé an cam cuirt céirna tríd an trí frisin céirna. So tá go leor ólas in na scríbhní a bhí aige faoi rangana, faoi doise, faoi stuff mar seo. But mas mé lad is finne éonar a bhí an. So thugad leis a bheith scríbhíon rud agus ní bhéras agam an rú sé gin sin bhríne nó a gin sin bréige. Agus is mai an rud nar atá tú ábalta cruchan is éigen teala áil. Láhain hanig Sean Rua ó Morocco thugam agus dúir sé beidir go mé spéisiú agus tagan daoine thugam sa le blúnaí papir agus ar an mé spéisiú agus a rud se le. Agus an rud a thug sé dú na min tuairiscí ó an Cumann Gaelach in prisin Bóthar Crumlin agus a prisin Dira ó níideag troch a ní go dtí níideag daichead a ceathair, daichead a cúig. Agus aon rud a bhí scríomh ag Liam Murray faoi na rudí a bhí ag Ireland, bhí an cruúthanas in sna min tuairiscí seo ó an Cumann Gaelach. Tá siad dóchréite mar rud luachmhar le aineamacha agus ar cúlainn leabhar seo tá listí de aineamacha de na daine bhí páirteach in sna rangan na Gaeilge in sa crom agus sa prisin Dira in sna blianta sin. Agus cumáile sin ar an folainte bhí ar siúil ar nui agus an stracaltí beaga agus na buanna beaga a bhí acu ag an am. Now cinnta de scialta is grammar a faoi Liam ó Murray seo agus sa chance is Belfirste is as Belfirste an beag na gagdan sa siomra seo agus chláán híon beidir agus coppla cairdeala. But so beidir go bhfuil an scial ar ólas ag daoine faoi Liam ó Murray. But uirta tugtar an pibera ar Liam ó Murray. Because in níideag daichead a dó curú gá ciad frisinach ó Belfirste go dtí Dira, mar féanos ar éilú a tharla a Belfirste nó iireacht éilithe as an crom coppla lá roimhe sin, curú iad ar fad go dtí Dira, agus tugadh cad de Liam ó Murray na pibí móra a bhí aige a thuairt leis, agus céis sé maidin, lón, Tranóna agus ihe ag piberacht agus ag clachtú agus búil cinil cardes idir Liam ó Murray agus rialtóir an frisin a bhí in a pibera leis na B Specials band in nura ag an am. Aithníonn Círiú Gala agus bhí siad ag mallar tú na reeds finne na PB agus sniff mar seo mar a bheith de dhíoch bhí gantainna sa tír ag an am, bhí an cogúirsúil agus bhí an rialtóir bocht seo níú na Specials abalt in na reedsoil because ní ragad is an teoran ach bhí Liam ó Murray abalt in na reedsoil agus lán sé ar ag clachtú agus dír an rialtóir leis mar a meist leat gan a bheith clachtú in a sé clog de héine because tan na cuairsin ar shreid an aspig an nura garan faoi an toran agus a raim mar seo. But an rud an agrós ag an rialtóir seo na gro cíanú na bíbí ó Liam ag clúdú toran na lads a bhí ag tógailt sin tunnel in sa frisin. Agus tíbhas siad a coppla seachna, bhí beirt duna is fithe imithe ó an prisin. Ina másc na rangana, agus agurthúr an nuachtán Gaeilge an dreitlóga bhí ar siú acu, agus na muntríú na rangana, agus bhí scrisin sa frisin ar nóid ar a tharla sin, agus Liam bocht fecha lena PB ag rábhil ní rómé ag piberacht a rialtóir. So an sin tá coppla fine an mai a tugann féanaise don tréimhse sin tarla go thuid mar hampla scríobh sé sin bhfadhaisnéis trí Gaeilge faoin tréimhse sin faoi glas ar nui
agus tá coppla cefnig cin ag daoine eile freisin. In sa corach ag an am sin, agus cefnig gurú coachmaid in a prisni a díli ó dira agus prisni a díli ó an crum Cormaic. Mar a cricni na daoine a díli ó an crum suas faoi glas in dira, cricni siad suas faoi glas in sa corach. Agus hasí coach den na Gaeil móra is star na Gaeilge i mell ferste agus in dira ag fólam Gaeilge in sa tréimhse seo. Daoine mar Eddie Keenan, Eamon O'Keenan, agus Jimmy Drum, agus Punches McArt, agus daoine mar seo. Tá na haine mac ar fada rólas agah, because is iad san na daoine, you know, a bhfuil an glúin seo de Gaeil gur bhunaí na daoine seo an saci nó an mion Gaeilach don chathair agus nera Cormaic gur daobhse na scolanna bhhainú glúin in a dhé sin. Agus Cormaic lei sin, coid maid in na daoine seo agus ní rú sé de fortune agamsa fólam ó coid na daoine seo. Ach bhí siad ins na casna ag deanú na rang na Cormaic ar nó coid na daoine seo. Coid acu cricni siad suasan sa cromans na céigeadí arís. Agus an sin na múnseiríú na daitheadí agus na céigeadí ar go dtí glúin na seachtúidí. Na tá rud spéisiúil faoi an star leainiúnach seo a leanant a ra. In Frongach, bhí sean finíní a bhí ins na rangana in Frongach. Bhí na daoine in sa corach ins na daitheadí ag fólam ó daoine a bhí Frongach agus na prison sin glúin roimhe sin. Bhí na múnseirí ó an corach mar Gino Mac Cormaic agus daoine mar sin ag teagas na daoine mar Eamon O'Keenan agus Ceall Holland agus daoine mar sin agus glúin nó gá glúin in a dhé sin bhí siad sin ag teagas Gaeilge don na daoine in na casna nó an Port Leis agus an sin is tríd sin a tháinig na bun múnseirí don na Gaeil scoilna go háirithe in sa sé chundaí, but ó dheas Cormaic ní féidir ganará go raibh an rud céarna ag tarlint ó dheas Cormaic le daoine ag teachtú úna prison Cearl McCurtain agus daoine mar sin freisin. So ima thuairimsa agus ní féidir na haine amach a rag a cinnta, but ní le ceara glúin nó ceara céim ó na féininí go dtí na Gaeil scoilna. Agus sílan gur écht aontaach sin is star na Gaeilge. Agus dúise is é sin an cruchanas gur chlíimeid agus gur leanmeid a ra limmána an pírsí. Ní bhhain siar ach Gaeilge agus ní bhhain Gaeilge ach siar. So, is sin é scíalta, right? Níl sugam an bhfuil ceasna gin den eile faoi seo, heaglam Lord faoi na seachtúidí, heaglam Lord faoi na hachtúidí agus na blach na héid, but tá leabhar scríofa ag feargal bheith anreachtaí agus ní féidir lumsa snás a chur ar a méide tá scríofa ag feargal faoi seo. Tá má ceann beidir go beagganí níos fóide siar, but má tá aon ceasna go mé abal ar ragart mar a bhfuil chuir mé ra heag feargal na ceasna sin.